aku akan bikin slime dan bahannya adalah clear glue, gom, pengaduk, pewarna, body lotion, dan wadah. Yang pertama, kalian siapkan clear glue dengan wadah. Tuang ya. Setelah itu kalian masukkan body lotion. Kalian aduk ya. Setelah itu kalian tuangkan gom ke dalam clear glue dengan body lotion. 1 tetes dulu ya. Hampir jadi. Tambahkan pewarna. Kalian aduk. Oh. Guys, Bingung karena cuma bingung nggak seneng aku. Pelat-pelat sering. sepertinya kurang gom.